Tassa massakkut finale aallartilerpoq. Inuiattut erinarsuut atoqqammerpaat. Arsartussat, isersimaqqaartussat. Massakkut IT-79-imi taajorneqarput. B-67-inilu arsartussat massakkut taajorneqarlutik. Unammineq pissanganarluinnartoq aallartingajalerpoq. Nunatsinni pissartanngorniunneq 2025. Ai. Imminnut ilassereermata. Monika Heilmann. Hey! Nuua. Tassa maannakkut pissangatigeqisarput. Aallartikkiartortussanngorpoq. Imminnut unammeqqaareernikuupput, puljaqatigiipput ukua unammisussat finalemi. Eqqoriaruminaappoq unamminerup qanoq inerneqarumaarnissaa, arsaattussat tamarmik iligiittut immikkut piareersarnikuupput uunga unammersuarnermut, aamma piareersarluarsimasut takoreerpagut. B-67-ip arsartui sukalasoorujussuusut. Immaqalu aamma isertitseriarsinnaanermut arsamik ingerlatsinerpaajunikuupput ukioq manna. Sukalanerpaatut takutitsiusannikuullutik taamatut oqarsinnaalluarutta aamma unammeqqaarnerminni IT-79-ip assersuineruneq ingerlannikuuaat B-67-ip isertitseriarnissamut periarfissarisinnaasai assersorluartorujussuunikuuaat, taamaasillutillu aamma isertitseriarnissamut periarfissatuannguaasak atorlugu IT-79 ajugaassutaasumik ataatsimik isertitsillutik pointinik pingasunik pissarsinikuupput. Takussuarput uani aamma taamatut arsassanersut. Arsartorissaarput tamarmik. Arsarneq kusanartumik, teknikkik takutitsiffiulluartumik sukkassuseq pitsaasoq atorlugu unamminikuupput, unammisarput. Arsaattut aqqi nuisilaarsinnaassagutsigit oqaatigisinnaassuarput pingaarutilimmik isertitseriarsinnaanissamut periarfissarsillaqqittunik arsaattoqarpoq soorlu uani Søren Kreutzmann eqqarsaatigissagutsigu periarfissanik annertuunik pulaniarsaraluni aallarussaqattaartarpoq. Illuatungaanilu aamma Henning Wind taanna iseraangami aamma maannakkut siukkaatitaasoq assorsuaq piumassutsimik takutitsisarpoq. Illuatungaani IT-79-imi Bastian Rosing immikkut eqqaasariaqartunut ilaavoq. Assorsuaq arsalerillaqqittarpoq, arsaq nippusimasutut illugu takutitsisarpoq. Massakkut aamma IT-79-imi taartaasartut soorlu Kaassannguaq Zeebikkut Henrik Johansen isersimaqqaarput. Qanormita pilersaaruteqarsimasut? Tassami imminnut nalunngilluarput uku unammisussat aamma silagissuup ataani imaluunniit silagissuarmi arsaaffik isiginnaartoqarluartoq. Oqaatigilluarsinnaavarput inuppassuit isiginnaariarput, arsaattut aallartipput, nunatsinni pissartanngorniunneq 2025 aallartillugu B-67 aallarteqqaartuuvoq. Taakkua kingullermik imminnut finalemi naapinnikuupput 2015-imi, tassani B-67, naamik, 2017-imi, tassani IT-79 Qeqertarsuarmi pissartanngorniunnermi finalemi pissartanngornikuuvoq kingullermik imminnut finalemi naapinneranni. Ippassaq semifinalemi målineeqqaarnikuunngitsoq maannakkut målinik aamma inissisinneqarpoq. Malik Mikaelsen. Malik Mikaelsen, IT-79-imi. Aamma unammersuarnermi takutitsilluaqisoq. Marco Lynge arsaq piiginnarlugu. Tassa takussuarput unammineq kingulleq eqqarsaatigalugu B-67-ip periarfissarsiornerujussuunikuunera taamaaleqqissanersoq, aamma taamaalikannereerpoq maannakkut Bastian Rosing. Henrik Johansenimut sungiusigalugu arsartumut, aamma unamminerni kingullerni una arsamik ingerlatsisoq Mads Pedersen takutitsilluartorujussuunikuuvoq IT-79-imi. Rene Eriksen Petersen. Nuluumanngu. Angutivik Kundal Kolding. Milo Jensen. Patrick Frederiksen. Qeqqanut. Ippassaq semifinali ingerlanneqarnerani Ari Hermann annerluni anigaluarnikuuvoq, aamma maannakkut isersimatinneqartoq takusinnaavarput. Misilittagaqartuut atorneqarput, soorlu Kaassannguaq Zeebikkut eqqissillutik arsamik ingerlatsisinnaasartut. Unamminermut pingaarutilerujussuarmik inississinnaasarput, arsarneq ulapippallaarunnaartittarpaat imatut, immaqa isaasalerlunga oqaatigisinnaassagutsigu. Søren Kreutzmann saamiata tungaaniikkajuttarnikuuvoq. Maannakkut talerpiata tungaatigut ingerlatsivoq. Angutivik. Carsten Suulut. Nicky Petersen. Ari Hermann. Tassa Arikkut Suulullu inigisaminnik paarlaateqqakannertaraluarput, maannakkut illuatungaani tamarmik inisseqqapput, Suulut saamiata tungaaniittaraluarpoq, Ari talerpiata tungaani. Sukkasuunik tamarmik aallarusseriallaqqittunik isuaniittoqarput, aamma ippassaq soorlu IT-79-imi arsaqataasoq. Takullattaassajunnarsivarput nummer 23-mik kiatilik Mika Thyssen aamma illuatungaani Mads Pedersen aamma aallarussaqattaartartuupput. Taakkua pissanganat aamma. Ilaana. Aamma isersimaqqaarput. Iluatsingajappaat B-67-ikkut. Tassa bronzennanniunnermi hjørnemik unammineq aalajangerneqarnikuuvoq, Nukannguaq Zeebip hjørne marluk aqqutigeqqaarlugit isertitai bronzennassutaanikuupput. Unalu takussuarput Søren Kreutzmannip taliminik kivitsinissaa pissanganalaarpoq. Talini ataaseq kivikkaangagu qaninnermortarpaat, talini marluk kivikkaangamigit ungasinnermut. Isimmittarpaat qaninnermut maannakkut misileqqissilerput. Ari Hermann. Maannakkut IT-79. Malik Mikaelsenip. Siumut isimmereeraa Søren Kreutzmann. Carsten Patrick. Og Hermann. Qanorpa. Tassa naatsorsuutigipajaariikkatsitut IT-79-ip assersuisarfiata tungaani maannakkut arsaanneq ingerlanneqarneruvoq minutsit arfinillit ingerlareerneranni. Unammineq siulleq assigipajaarlugu. IT-79-ip illersuingaatsiarnini ingerlannerunikuugamiuk aamma maannakkut taamaappoq. Uha, aajunalu, Rene Eriksen Petersen. Malilli annaalluataavippaa. Søren Kreutzmann. Rene Eriksen Petersen. Malik aamma aallartilluarpoq. Tassa Maliup taanna ilisarnaataa arsap sumut sumi inissinnera apeqqutaalluni inissisimalluartorujussuusarpoq, taamaalilluni aamma isertitseriarnissamut periarfissat annertuut takkukkaangata imaaliallaannarluni putuneqarnissaminut assiilluarsinnaasorujunngortittarami imminut. Aana assiilluarnera takuarput. Ilataannguaq Mørch. Pele Lynge, qanormaa Marco Lynge. Marco Lynge. Mika Thyssen. Eqqaalaaraangatsigu maqaasilerlugu. Mika nueriasaartarami. Tusaasarunaramitigut. Inuppassuit isiginnaarput. Henrik Johansen. Qulutannguamut. Kaassannguaq. Aliannaarpoq Kaassannguaq. Jørgen Kreutzmann qeqqanut. Aamma iluatsingajappaat. Assa. Akersuupput tamannguat. Mads Pedersen annerpasippoq assut. Soorlu bakkinorminni. Orluarsinnguatsiarami aajuna iliginngikkaluarlugu ikiuutipalluppoq Angutivik Kundel Kolen. Soorluuna Suulullu imminnut aajuna. Aana, soo. Orluarsissutaalaartumik bakkigami. Ajornerunnginniassasoq arsarluartartigisoq aamma taanna. Ilaana aallarussisaqattaartartuuvoq aamma timimigut nukittugami imaaliallaannarluni unitsinneqarnani ingerlaarusaartartuuvoq Mads Pedersen. Innangammersoq neriuppunga taama ajoqutigisinnaatigissanngikkaa. Annernini. Ila. Takusinnaavarput aamma isiginnaartut amerlisimapput. Tassa arsaatinik peeriarlugu aniartorpoq, kisianni kuippoq. Neriunniarta arsaqqissinnaavoq, kisianni aamma tusiakkami assut. Kissassertitaavoq aamma maannakkut immaqa isipallussinnaanerminut. Taanna Milu Kleist. Milu Kleist. Iserami aamma takutitsilluartorujussuuvoq semifinalimi. Aamma paarlatsinnialerpasippoq ajoraluartumik. Sunniutilerujussuusarpoq Mads Pedersen IT-79 arsartuini. Kisianni tassa unammineq taamaappoq, taamaattoqariasaartarpoq. Ajoraluartumik. Kisianni aamma dartissaa pikkorittorujussuuvoq. Aamma isertinneqalerpoq maannakkut. IT-79 maannakkut ilummut nalutsissooq Bastian Rosing. Frisparkiusimarpasippoq, qeqqanoorusussanngorput IT-79. Marco Lyngikkut portunerumaat siumut feriarsimatinneqarput. Milu Kleist nummer 10-mik kiatilik IT-79-imi isertinneqarpoq. Taarserlugu annernermi kingorna. Mads Pedersen nummer 9. IT-79 isertitsivoq. Isertitsivoq. Taamaasilluni 1-0-imik siuarput. Takunngitsooratsigu kina isertitsinersoq. Aajuna. Aajuna. Nummer 13, træneriat, ittuat. Torsuat. Henrik Johansen. Isertitsivoq. Hallo. Tassanngaannavissuaq pisoqariasaarpoq aasiit. B-67-ikkut saassutarinninnerugaluarnikuupput. Illuatungaanili periarfissatuamik pissarsigamik IT-79-ip ingerlaannarlugu isertippaa Henrik Johansen. Tassa maanngaanniit aamma pisut sukkasarnermut Mads Pedersen eqqartornerani isertitseriasaarput. Milu Jensen. Periarfissarsiulerput. Unammineq siulleq 1-0-ernikuupput, maannakkullu aamma 1-0-erput. Taamaattumik B-67 isertitseriarnissamut periarfissarsiungaatsiassagunarsivoq. Au, aammalu ala. Iluatsilluinnangajapaa Patrick Frederiksen. Målit napasua eqquinnarlugu. Tassuuna ala. Malik nikerianngilarluunniit. Tupatsitaavugut aasiit. Tassa. Pisoqariasaartarami. Arsarneq taamaakkami. Marco Lynge. Angutsivik. Sukkat. Ilataannguaq Mørch. Jørgen Kreutzmann. Malik Mikaelsen. Kreutzmann. Qatanngutaata saarniarsaraa. Kukkunaveersaqqissaarput, pressertingaatsiaraluarlutik inuttaqqinnaavik tunniuttaqattaarlugu arsamik ingerlatsilluartorujussuupput IT-79-ikkut. Bastian Rosing. Kreutzmann. Kusanaq arsarneq. Aamma illuatungaani arsaq tiguaamik aamma taamaattarput. Aamma taamannak kusanartigisumik kukkunaveersaaqqissaarneq. Arsamik annaasaqarpiaratik tuniorattorujussuusarput. Milu Jensen. Carsten Møller Andersen. Kai Hermann. Angutivik Kundel Kolding. Nilo Jensen. Carsten Andersen. Taannali suliassaq ingerlavoq. Qeqqanut iluatsinngitsumik Patrick Frederiksen. Qeqqanoorigaluartoq. Aamma napasuat soorlu eqquinnarpasikkaat, ila. Patrick. Bastian Rosing. Søren Kreutzmann. Arsaq anisimavoq. Pujorsarnannguup. Soorluuna frisparkiusoq. Aa, frisparkertussanngoriasaarsimappat immaqa arlaatigut akornuserneqalaarsimagami. Nusutsippasikkami aamma. Målspark. Tassa IT-79 eqqartulaarutsigu tappikani semifinalini ingerlatsisaqattaartorujussuunikuuvoq ukiuni kingullerni qulit missaanniittuni. Taamaattumillu finalernermini kingullermi tassa pissartanngorpoq. Pissartaanissamut perlilersimagunarpoq. Tassungalu aamma piareersarluarsimasoq takuneqarsinnaavoq. Ilungersoqqaartariaqassappulli B-67-ikkut isertitsiniarsarisussaapput angummanniassagunik aamma taanna pikkoriffigisorujussuusarpaat. Ari Hermann. Mika Thyssen. Assut. Kassannguaq Sif. Alianaappoq taanna arsaq takullugu. Ilungersorpoq assut. Milo. Kleist. Kleist. Tassa muminnermi aamma bronzeniunnertulli oqaloqatigeereerpata sungiusaasuusut periarfissaqassagunik maanga apersorneqalaarnissamut akuersinikuupput. Minutsit 17-it ingerlapput, B-67 målimik ataatsimik kinguaqqasoq periarfissarsiorpoq. Aammalu iluatsingajallugu taannali Malik Mikaelsen arsaq akorpaa. Marco Lynge. Mika Thyssen sukkavoq. Tassa taamatut isumaqatigiissimarpasipput, B-67-ip arsaq ingerlatiliallakkaangagu, unamminermi siullermituulli IT-79-ikkut inissipalluttarput B-67-ip periarfissarsiorfigisinnaasaanut putunut taakkununnga milissuiniarsarilertarput. Uterlutik, utaqqimaarlutik. Iluatsilluartorujussuunikuuvoq assersuisut ukua maannakkut arsamik ingerlatsisut tikinneqaratik. Aamma taanna iluatsilluarpaat maannakkumut. Patrickip arsaq inortoraa. Malik Mikaelsen målinik aallartissaaq. Arsarlu aamma aallarteqqereersimallugu. Periarfissaq maani massakkut. B-67 ujartorpaat. Nicky Petersen. Ilataannguaq Bastian Rosing. Bastian aamma arsaq tigorpianngilaa. Kisianni tigullatuaraangamiuk iliuuserisartagai kusanartorujuujuaannarpoq uani unammersuarnermi. Tunniussillaqqikkami aamma. Carsten Møller Andersen, Søren Kreutzmann. Suulut Pisarnermisungaasiit aamma Nukannguaq Lukassenitut sumi tamaaniilaarpoq. Ila arpattoriusarami taakkua qasujaattarput assut. Patrick Frederiksen. Ari Hermann. Aaqqillisiuseriarlutik aasiit aallariasaallassapput. Målspark aat. Inuppassuit isiginnaarput assut. Ikapput, amerlapput. Biilerpassuupput. Biilerpassuit aamma. Aamma. Uunga assip isigisatta tunuata tungaani qaqqaq Naalakkap qaqqaanik taaneqartannguatsiartoq. Inuppassuarnik issiaffigineqarpoq. Aammalu qularnanngilaq aamma sinerissami isiginnaartut amerlasimassasut. Immaqalu aamma nunani allani uunga unammersuarnermut soqutiginnillutik malinnaasut. Pissangatitaapput immaqa tuluttut oqaluinnarutta. Milo Jensen. Minutsit 20 ingerlareerput, IT-79 1-0-imik siuaqqavoq. Taamaakkaluartoq B-67 aamma eqqissillutik tunioraaterujoorput ammarnissaanut. Tunuarteqqalluaramik IT-79. Ai, aajuna. Ai, ala. Periarfissarsingajalluinnarpoq aasiit Henning Wind. Malik Mikaelsen piareersimalluarpoq. Målmandeqataata. Futsalimi målimiittuusarami Henningi. Taanna aamma alutornaqqutaasut ilaat. Ippassaq arsarluaqisoq. Mika Thyssen. Patrick Frederiksen. Jørgen Kreutzmann frisparkiliorsimammat Nicky Petersen uppinnerani. Carsten Andersen aallarteqqaarpoq. Patrick Frederiksen. Milo Jensen. Angutimik. Patrick Frederiksen. Utaqqisinnaassuseqarluarput kinguaqqagaluarlutik aamma minutsit 23-ssaanut ingerlasumi. Arsaannerup annerpaartaa B-67-ip IT-79-ip illersuisarfiata tungaaniippoq. Søren Kreutzmann seraluartoq assersuisumik piareersimalluartumik asserneqarpoq. Nicky Petersen. Saamiata tungaatigut. Tassa Mika Davidsen inissisimasaraluarnikuuvoq unamminerit tamaasa taakani B-67 assersuisarfiata tungaani Hans Jørgen Møller Reimer maannakkut taakani isersimatinneqarpoq. Patrick Frederiksen. Timimigut nukittulluarami. Bastian Rosing. Frisparkiusariaqarpoq. Tassa attullatuaraangamiuk, ai. Piarinani aamma. Piarivallaarunanngikkaluarpoq tungaanut arsaq tunniuteriaramiuk. Sakkortunaalaarpasikkamiuk. Niaquatigut eqqortooramiuk. Utoqqatserpormi aamma angutimik Kunden Kolen. Tassa tupatsitaanikuupput taamanna oqassuugut, B-67-ikkut isertitsivigineqariasaarput aallarteqqammiinnarlutik. Ajoraluartumik aamma Bastian anniarpasippoq. IT-79-imi isertitsisuusoq tassaavoq Henrik Johansen. Tassa ukua unammisut sungiusaasuattut allaqqasoq arsartuutigalugu sungiusaasuuvoq aamma Rene Thomsen sungiusaaqataasutut aamma allaqqavoq. Taamaattumik piareersarluarsimasutut oqaatigisariaqarpugut isertitsivigineqarujussuarnikuunngillat uani unammersuarnermi IT-79 tassa taanna arsariaaseq isertitsivigitinnaveersaarneq sungiusarluarsimasorujussuuaat. Bastian nikueqqippoq kisianni suli passuppaa. Annersimanini. Qujanartumillu arsaqqilerpoq. Aajuna aasiit aamma arsaarsereerikatappoq. Mika Thyssen. Saneqqusseriataallaqqittorujussuusinnaasarpoq, aammalumi taamaappoq. Straffiliungaalluinnarpoq dommerip qanikkamiuk takulluarsinnaavaa. Straffiunngitsoq aalajangerpaa. Ala. Arsartut sunniiniaraluarput. Kisiannili dommerip unammisuni naliliisartuuvoq. Patrick Frederiksenip arsaq avammut anisereermagu IT-79 ilummut nalutsissooq Jørgen Kreutzmann. Nalutsereersoq. Bastian Rosingip tunniuteriarneqarunaraluarpoq maanngaanniit ungasilaaratsigu. Ulipputeqavinngillat. Utaqqisinnaassuseqarluarput aamma minutsit 27-ssaanni ingerlasumi B-67-ip arsaq ingerlannerungaatsiarpaa taamaakkaluartoq suli isertitaqaratik. Aamma IT-79-ikkut piareersimalluarput inissipallattarput. Inuit ataasiakkaat qanoq iliuusaat aamma piareersimalluarfigigaat takuneqarsinnaagami. Ila soorlu Suulut måleriarnissaa apupallattarpaat. Milo Jensen. Tassa kinguarsimasut tikinneqarneq ajorput. Soorlu Carsten Møller Andersenikkut ittut. Patrick Frederiksen. Isertitsinngilluinnarpoq. Arsartut imminnut oqaluulluartupilussuupput tusaaneqarsinnaavoq. Tamarmik sukataarput. Isumatusaartumik arsaanneq ingerlanneqarpoq. Ulapputeqarujussuaratik. Hinnariup arsaq sapanngitsooraa. Unitsinniarnerani una niuni kivippallaalaarlugu arsaq. Unitsinngitsoorami Søren Kreutzmann. Patrick Frederiksen. Assorsuaq assersuinermi inissisimalluartarput IT-79-imi arsaattut. Carsten Møller Kleist aamma iserluarpoq. Tunuani arsartinniarsigit immaqa taamatut oqaluussimapput taktikkernerminni saavaniittut assersorneqaannarumaarput. Patrick Frederiksen anføreqatini Henrik Johansenip arsaarpaa. Søren Kreutzmann. Henning Wind. Assut tunniussillaqqippoq. Carsten Møller Andersen qeqqanut. Inuttalinngitsoorami. B-67 aatsaaginnaq sisamat tassani nikorfagaluarpaat sooqatigiinnermiunerpa. Mikrofoninngaanniit assut alutorineqartarpoq silamiittut. Aja. Nuannertarnermut saneqqullutik mikrofonerput passutilaartaramikku. Oqaasissaaleqilaarpara aamma nammineq arsaattut isiginnaarlugit. Imannak oqaluvissunngikkaluarluta malinnaaffigisinnaavunga ajunngilaq. Marco Lynge. Assorsuaq Marco Lynge tunuani iluaqutaavoq assut. Aamma atuaallaqqikkami. Mika Thyssen utaqqisimavoq. Utaqqisimavoq. Mika aamma utipallattarpoq. Iniminnut uterpasittarami soorlu saassusseriartuaalernerup ingerlanneqarnerani iliuuseqapalloriarlutik arsaq annaagaangamikku inissisimaffinnaaqarpasittarput IT-79-ikkut tassungaqqinnaaq pisarput. Nalunngilaat sumut inissikkiartussallutik B-67-ip saassusseriataarsimaffigisinnaasagai immaqa taakku eqqartorluarsimavaat sukkuusinnaanersut. Assersuisartunik arsaattut tikinneqarneq ajorput. Taamaattumillu milinngavoq maannakkumut immaqa taamanna oqarsinnaavugut. Arlaatigut qanoq iliuuseqartoqariasaanngippat. Torrallaariataartoqanngippat aasiit. Ari Hermann qeqqanut. Ala! Aana, ala, isumaqarlunga iserpasingakkaluarpoq. Malik Mikaelsen. Qissivillutik talerpiatigut aallartikkajuttarpaat målinngaanniit isimminneqaraangat. Milo Kleist paarineqarpoq. Arsamik assut illersuillaqqittarami Bastian Rossingikkut Milo Kleistikkut. Angisoorsuunngikkaluarlutik arsap akeqqamut illuatungaaniitsinniarsarineranut assut pikkoriffeqartarput taakku. Ila, Milo aamma soorlu inuusuttunnguusoq. Arsarluaqaaq. Mikaelsen. Uteqattaalaarpoq Carsten Møller Andersenimulli arsaq peqqilaarpoq. Ai. Aamma arsaattut soorlu nipaakannertut massakkut. Tassa immikkoortoq siulleq eqqarsaatigissagutsigu minut 37 ingerlanneqarnerini arsaanneq annerpaamik IT-79-ip assersuisarfiata tungaani ingerlavoq. IT-79-ip hjørnerlutik periarfissatuannguaasat atorlugit isertitsinikuupput tupaallatsitsillutik. Aamma taanna illersorluarpaat immikkoortumi siullermi. Minutsini quliinnanngoriartuaalersuni. Bastian Rosing. Soorluuna aamma arsaq IT-kkut paanianiinnerulaartoq unammineq una. Aamma unammeqqarami aamma taamaakkami assersuilluartorujussuullutik IT-kkut inuit timersoqatigiiffiat 79-imik pilersinneqarsimasukkut. Taamatut arsartarput aamma taanna sungiusarluarsimagaat takuneqarsinnaavoq Jørgen Kreutzmann. Inuttaqanngitsoorporli. Eqqisseqqinnaarlutik iniminnik inisseqqipalluttarput. Sumi isumakuluutinnguamik kinaani takussaasoqarani. Søren Kreutzmann. Aamma nalunarsinnaavoq immaqa taamatut arsallaqqittorujussuugaluaraanniluunniit taama assersuinermi inissisimalluartigisunut qanoq isilluni periarfissarsiorsinnaaneq. Tassa immaqa qeqqanoorinikkut dødboldinik taasartagaanni qeqqanut tunniussinikkut periarfissat kisimiingajassinnaapput ammaaniarsarinermut atorneqarsinnaasut. B-67 sakkunngisinnaasatut uanga taanna takusinnaasara Taamaappoq. Aamma taamatut inissaqarluarnerat atorluarsinnaavaat, takkuteriasaarsinnaavaat. Aamma taanna periarfissaq. Nicky Petersen qeqqanut tunisaqaranili. Tassa uku unammisut nunanut allanut unammisartoqangaatsiarput. Aamma taakkua ippassaq semifinali ingerlanneqarnerisa muminneranni periarfissaat qalliartorpoq, Østrigimut unammiartorsinnaaneq anguniarsarineqarpoq. Bastian Rosing kisimi presserivoq. Inuusuit kingukkat marluupput B-67-imi assigiissalikaartorujussuit. Ari Hermann. Qanut. Naala. Aamma piiginnarpaa isuanut. IT-79 sinaanut. Taamatut eqqarsarluarlutik arsarput. Arsartigaamikku sinaanut tunisassaqanngikkaangamik. Inissisimalluaqaat assersuinermi. Matoqqavoq maannamut. Minutsit 35 ingerlareerput. Aala. Misilittagaqassutsinik takutikkaa Malik Mikaelsenip arsaq tiguniartuusaarlugu, akorniartuusaarlugu. Nalunagu anilersoq. Sinaaniit. Ilataannguaq Mørch. Marco Lynge. Kassannguaq Zeeb. Milu, qanormaa Milu Jensen. Ammutivik Kundal Kolding. Nipaallisimaartitaalaarput arsaattut. Pisoqanngeqattaalaarpoq, unammineq bronzenanninni eqqarsaatigalugu isertitseriarnissamut periarfissat finalimut sanilliullunga amerlanerujussuupput. IT-79-ip assersuineq annertoorujussuarmik atoramiuk. Mika Thyssen qanormita. Ingerlatsilluaqaaq. Assersuinuku. Nipangiinnarluta illallattaalaaginnarniarta aamma pitsaatigisuni isigaluta. Aamma taama isiginnaartoqartigisoq nipaapput. Pisoqarfiorpiannginnami, soorlu T-41, IT-79-ip illersuinera taanna utaqqinartorujussuugami, soorlu B-67-ip qanoq iliuuseqarniarsarineranut nalornisitsisorujorujussuugami IT-79 taama assersuinera iluatsisimaartigisoq. Taavalu arsartut arriillisimaartinneqarput taamaasillutik dybdeløbini taasagaat soorlu isuanut arpatassiinerit sukkasuut ingerlanneqaqattaarsinnaatinngilaat maannakkut IT-79-ip. René Eriksen Petersenikkut, Søren Kreutzmannikkut ingerlatserujussuartaraluarput arsaattut sianganerullutik inissisimagaangata, taamaattumik uani periarfissaqanngillat. Tassuuna IT-79 piareersarluarsimavoq. Kompakt forsvarimi taaneqartarpoq tunuartingaatsiarluni assersuineq milillugit, miliivillugit mileqqavaa maannakkut. Mileqqinnaarluni. Simillugu simiivi. Patrick Frederiksen. Assut tassuuna nersugassaavoq IT-79 piareersarsimanera. Nalunngilaat Unammiumaakkatit qanoq saassusseriallaqqitsigisut. Aluu, aluu. Nalunngilaat. Goddag, goddag. Qanoq iliorunik aatsaat unitsisinnaallugit aamma maannakkumut taanna iluatsisimaarpaat, målimik ataatsimik siuaqqagaluarlutik. Nukinngutinnguaqaratik assersuerujoorput. Tunuata tungaani arsaq peerujussuaqattaarniarsarinagu piffissap immaqa ingerlanerunissaa målimik nikingassutaasup nikisinnaveersaarnera taanna ingerlaterujoorpaat IT-79-ip nillertumik qarasaqarneq ataqqillugu. Assaa. Ilaa, Bastian. Bastian ajornavittarpoq. Aamma una. Miilu. Miilu Kleist. Nuannaarutigineqaqaat aamma isiginnaartunik. Eqqissivillutik arsarujoorput. Mika Thyessenimut tunniusseriaraluarput. Kassannguaq Zeeb. Kusanaq. Atsinaalaarpasikkamik tunniuteriaraluartoq. Patrickillu tassuuna piareersimalluarpoq. Illuatungaani qanormita. Miilu Jensen. Tassa taanna aamma unammeqqaarmata eqqartutaralaarnikuuarput. Taamatut tunuarsimatigisunut saassussiniarsarerujoorneq allanngortinniarsarineqarsinnaavoq, IT-kkut siumut saassussitillugit. Taamaasillutik aamma nammineerlutik B-67-ikkut periarfissaq, arpannissami periarfissaq annertunerusut pilersinniarsarisinnaavaat tunuarteqallarnermikkut. Bastian Rosing, qanorliaasi iliussua. Qunngujulaarujoorluni arsaartippoq. Arsaannermut nuannarisaqarluartutut pissuseqarluni. Iluatsinngikkaluartoq qunngujulaarsutigiinnarlugu Bastian Rosing arsarujoorpoq. Minutsit 41 ingerlareerput. Pisoqarfiusaqattaanngilaq, assersuiniarnermik isiginnaarpugut. Aamma tassunga piareersarluarujussuarsimasut takuneqarsinnaavoq IT-79-ikkut. Bastian Rosing. Carsten Møller Andersen. Patrick Frederiksen. Miilu Jensen. Angutivikkut Del Collin. Nicky Petersen. Tassa arsaanneq mumippat trænerit apersulaartussaassavagut piffissaqassappata, periarfissaqassappata. Ilimanaq ila susoqarpiaranilu IT-79-ikkut assersuilluartut, B-67-ikkut pulani ajulertut. Qanoq isillutimmi pulasinnaanissartik taanna eqqartorsimassanera pissanganarpoq tusaassallugu. Aamma akuersinikuupput sungiusaasuit tamarmik. B-67-ikkut sungiusaasorisaat qallunaatut apersorneqarumaarpoq. Oscar. Oscar Scott Carl kiisalu aamma IT-79-ip arsartuutigalugu sungiusaasua aamma una anføreriusoq Henrik Johansen aamma. Målertuusorlu. Målertuusorlu. Ullumikkut. Maqaammi nuussiorput ilaasut. Atorfissuarnik. Neriuppunga maannarumaartut kisianni aamma mumippata mikrofoni nipaarutsikkallaalaariarlugu taakkua angumaarpagut aamma unammineq naammassineqariarpat ajugaasut paasineqareerpata ujaminnatsitsinerit ilanngullugit aamma malinnaaffigittaralaarumaarpugut pissangatigalugulu immaqa kikkut unammersuarnermi immikkut ittumik akissarsisinneqalaartussaammata taakkua. malinnaaffigilaarsinnaajumaaratsigit pissangatigineqartartut aamma taakku ilaasaramik akersuulluarnerpaat arsalerillammaat arsallammaallu. Ukiup iligiivilu. Ilimanaateqarlualaarsinnaavoq aamma inuusuttunik taakku akoqarumaartut. Inuusuttunik arsallammannik siunissami nerinuatilissuarnik. Uani unammersuarnermi takullualaavissornikuuvugut. Aamma pissanganarpoq. Toqqaalerunik siukkat kikkuussalisut. Ila. Klubbit tamarmik siukkagissaaramik. Tassa kisianni nunanut allanut unammisartut sungiusaasuat ullumikkut angerlarluni aallarnikuuvoq. Taamaakkaluartorlu aamma TV-kkut malinnaasussaavoq. IT-79 illersuisuisa nuannaarutigilaartorujussuullattaarpasippaat maannakkut inissisimanertik. Arsaq qutsiakkut. Jonna, immaqa uani immikkoortumi siullermi naggataaq. Periarfissat kingullersarigallagaat René Eriksen Petersenip ilummut isimmikkiartorpaa. Tallimita sorleq kivissavaa imaluunniit illuttut. 2 minutsigooq ilassuteqarpoq. Ari Hermann. Aammalu. Ai, ala. Iluatsinngilluinnarlugu. Pisoqangajaavippoq. Mumiliivissimassapput. Minutsi immaqa ataaseq suli. Mille Jensen. Millianerulaalerpugut. Angumeralugulu. Assut aamma træneriat atorfikkaaq arsarluarpoq. Ullumikkut atorfeqarnersaagallartoq. Aammalu apersorneqartussaalluni piffissaqaruni. Joo. Aperissuaq immaqa nalliunnersoq. Tassa minutsit marlunngulivipput dommerip ilassutai maannamut. Angutivik. Kundel Kolding Milu Jensenimut. Immikkoortoq siulleq naammassivoq. IT-79 Inuit Timersoqatigiiffiat målimik ataatsimik siuaqqavoq. B-67 saassutarinnikkaluaqisoq suli maannamut isertitaqanngitsoq Henrik Johansen kiisalu sungiusaasoqataa Oscar Scott Karl oqaloqatigereerpata neriuppugut maanga apuutissasut taamaaliussappata tassani oqalunnerput maanngaanniit ingerlateqqikkumaarparput.